nagtago ako, huli tahuba ako. Si Isay ang nagsabi sa imo na huba ka, ang hapot ng Diyos. Nagkakanka kang bunga kang kahoy na ipinapangalad ko. Nagsimbag ang lalaki. Ang babaeng itinaom mo, tanganing maging kaibahan ko, inyo ang nagtaos ako kang bunga, kaya nagkakan ako. Hinapot ng kagurang ng Diyos ang babae. Taano tagyumibo mo ini? Nagsimbag ang babae. Dunaya ako kang halas, kaya nagkakan ako. Dangan tinaramaning kagurang ng Diyos ang halas. Hulita ginibo mo ini, isinusumpa ta ka sa gabos na hayop. Puon mo niyan, magkakamang ka, asin kabu-kabo ang sa imong kakanon sa bilog mong pagkabuhay. Papag-iwalong ko kamo, asin ang babae. Ang sa imong banhi, asin ang sa iyang banhi. Rurunutong ka ini ang sa imong payo, asin hahampakon mo ang sa iyang buol. Eba ang iningaran ni Adan sa iyang agom. Hulita, siya ang ina kang gabos na tawo. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-awit sa kagurangnan ning bagong awit, hulita guminibo siya ning mga ngangalasan. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Mag-awit ning bagong awit sa kagurangnan, hulita guminibo siya ning mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan, asin banal na kusog, nakamtan niya ang kapangganahan. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Ipinahayag ning kagurangnan ang sa iyang kapangganahan. Ipinahiling niya sa mga nasyon ang sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Narumduman niya ang danay niyang pagkamuot, asin pagkamaimbod sa harong ni Israel. Nahiling kang gabos na puro kang daga, ang kapangganahan kang satuyang Diyos. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Gabos na daga, maugmang magkurahaw sa kagurangnan. Umawon siya sa mga awit, asin sa mga kurahaw ning kaugmahan. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Ang babaeng nakagubing ni Saldang, nagsisimbolo kay Maria, asin sa simbahan, na parehong nagdadala kay Jesus sa kinaban. Dawa ko ang karatan, naghihinguang rauton ang plano ng Diyos. Pinoprotektahan ng Diyos ang sa iyang banwaan, asin sa katapos-tapusi, dinadaog ang karatan. Dinanyugun yato, anikaduang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Dangan nabuksan ang templo ni Diyos sa langit, kaya nahili ang kaban nintipan ni Diyos. Nagkagwa nin mga kikilat, hagubuhob, daguldol, linog, saka makusop na oran nin yelo. Dangan nagtungaan sa dakulang tanda sa langit, sarong babae na nakagubing nin aldaw, nakatungtong sa bulan asin nakukoronahan nin 12 bituon. Siya bados, saka napapakurahaw sa sobrang kulog, asin sakit din pangaki. Sa rupang tandaan nagtunga sa langit, igwanin sarong dakulang dragon na kulor pula, may 7 payo, sa kasampulong sungay. Asin may korona lambang payo kayan. Kinuyod niya kan sa iyang ikog ani katulong kaptang kan mga bituon, saka itinapok sa daga.
Nagtindog siya sa tubangan kad babaeng madali nang mangaki. Tanganing halunon an umboy pakamundag kaiyan. An babae nangaki nin lalaki, nayo an maghahade sa gabos na nasyon, na may kapot na pamakol na lansang. Alagad, inagawan aki, dangan dinara sa Diyos, asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae, pasiring sa kalangtadan, sa lugar na inamdam, para sa iya ni Diyos. Tanganing atamanon siya duman, sa laog nin 1260 aldaw. Dangan nakadangog ako nin makusog na tingog, hali sa langit, nagsabi, nagabot na ngunyan ang kaligtasan, ang kapangyarihan, asin ang kahadean ni sa tuyang Diyos, pati ng kapangyarihan ni sa iyang Kristo. Hulita, an parasumbong kan sa tong mga tugang, an parasumbong sa atubang ni Diyos, aldaw banggi, hinulog na hali sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kang banal na Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa pasabong kan Espiritu Santo, naglaog si Simeon sa templo. Kan anumboy na si Jesus darahon duman kan siyang mga magurang sa pagutob kan hinahagad kan katugunan. Kinuha siya ni Simeon. Dangan, itinaas. Nagpasalamat sa Diyos na nasabi, kagurangnan, tuguti ng magadan an sa imong surugoon. Susog sa imong panuga. Huli tanahiling ko na an sa imong kaligtasan. Na inanda mo para sa gabos na tawo. Sarong ilaw na magliliwanag sa mga pagano. Asin magtataonin kamurawayan sa Israel na sa imong banwaan. Nagngala si Jose. Asin si Maria, sa sinabi ni Simeon dapit sa aki, binindisyonan sinda ni Simeon, asin sinabihan si Maria na sa iyang ina, uya an aking ini, itinalaga para sa pagkapadungkal asin pagbangon ng dakol sa Israel. Saro siyang tanda, hale sa Diyos, na isisikwal ng dakol na tawo, kaya mahahayagan sa indang iniisip. Dangan an kamunduan, siring sa sarong matarom na espada, malagbas sa imong puso.
an marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva el Divino Rostro! Maluya ang sa tuyang biba, kaya bawiun ta sa palakpak. Palakpakan taan, mahal na ina, na siniselebrar niya to, ang sa iya ang kapiestahan ngunyan. Our Lady of Peña Francia, na inaapod niya tong ina. Ninhulita siya, ang ina kan gabos. Ina niya to ng mga Bicolano, ina kan Bicolnon. Kung para po mga tugang sa mga kadakol na Pilipino, ang September, the month of September is the start of Christmas season. Kaya nga ni po, September 1 pa sana, nakadaw na kita ng mga Christmas songs, pagmalaw kita sa mga fast food chains or madyan sa mga mall or malibot-libot digdi sa syudad, kang Legazpi, mahihiling tanan na may mga dekorasyon na, may mga musika na para sa Pasko. Para sa toya, kaya kadakol ng mga Pilipino na nagtutubod ang bulan na September or poon kang bare months, yun na ang season of Christmas. Alagad mga tugang, para sa mga Kristiyanong Bicolano, ini pong bilog na bulan kan Septembre, iyo po ang selebrasyon kan ina kan Bicolandia, si Nuestra Señora de Peña Francia. Nagtutubod po ako na ang kadaklan sa tuya na yaon digdi. Minana pa niya to ang debosyon na ini hali sa tuyang mga magurang o sa tuyang mga lolo asin lola. Ining sa tuyang debosyon kiina, sa tuya pong maiko-consider na pamanang banal. Pamanang banal. Na kaipuhan niya tong atamanon, kaipuhan na padanayon, asin kaipuhan palakupon. Iyo po ang saro sa mga role kang mga magurang na ipamana, ipasa sa mga aki, sa mga masunod na henerasyon, sa mga masunod na kapag-arakian sa pamilya, an sa tuyang Kristiyanong pagtubod. Kaiba ang pagdebosyon ki Maria. Aram po nindo, ang debosyon na ini sa tuyang ina, dinara sa kabikolan ni Padre Miguel Robles de Covarrubias taon 1710. Halawig ng panahon. Asin, kang nakaaging taon, September 20, sinilibrar kan Bicolandia ang centenary of the canonical coronation of Our Lady of Peña Francia, the patroness of Bicol. Ang sarong imahe po ni Maria, pag inaapod or pag kinoronahan na, tinawanan ng canonical coronation o inaapod na koronada, but sabihin po kayan mga tugang, authentic ang debosyon sa saiya. Inhulitaaran ta po baga, dakol na mga milagro na ang nangyari o ang ginibo, dakol ang mga nagtitistigo na nagkaigwasindang milagro sa tabang ni intersesyon kan sa tuyang ina. Kaya aram ko po, nagtutubod ba na ako na ang lambang saro sa tuya idigdi, may istorya, may religious experience manunungod sa pagdebosyon kay Maria. Kaya taon-taon, nagsusungko kita, nagduduman sa iyang harong sa naga. Ang iba po siguro sa tuya, natabangan na mabulong ang saindang helang. Ang iba po siguro sa tuya, sa tabang kang pamibi ni ina, narahay sa anuman na makuring pagsakit na inaagihan, natawanin inspirasyon, natawanin motibasyon sa buhay, kadakol sa tuya, ang lambang saro sa tuya, may istorya, manunungod sa iyang debosyon ki ina. And kita ng mga Pilipino, inaapodan sa tuyang lugar na Pueblo Amante de Maria, bayang sumisinta kay Maria, because each one of us can relate to a mother. Namumot kita, we hold
dear in our hearts, especially our mothers. Inhulita, para sa tuyaan sa tuyang ina, iyo, siya ang nagtataw sa tuya ning comfort. Ang ibangani po sa tuya ng mga magurang, we have this experience with our mothers na pag kita napapagal sa trabaho, pag kita napupurisaw, may problema, maski may agum na, maski harayo na, as in nagbulag na sa pamilya, nagmay sa diri naman na harong, mabisita sa ina. Because the mother, dawa ang satuyang ina, data sabihon ang satuyang ina again sa buhay, they can relate and they are a source of comfort. Their presence is a source of comfort. Their mere presence is our comfort. And it is already enough for us. Maski di kita magsabi ni sa tuyang problema, mahiling tasanan sa tuyang ina, gari nawawara, kahit paano naiibsan, so kagabatan sa tuyang puso. Kaya mga tugang, si Nuestra Señora de Peñafrancia, we fondly call her ina, a mother. Susog po mga tugang sa statistics. Milyones na katao ang nagpipilgrimage sa Naga City kada taon para magsungko ki ina. Maski po kan panahon kan pandemya, ang debosyon ki Birhen Maria sa titulong Nuestra Señora de Peñafrancia nagpadago sa mga parokya, sa harong, asin sa manlain-lain na runa sa kinaban, kung sa iniyaon sa iyang mga debotos. Bako sa nasa Bicol, kundi sa bilog na nasyon, sa bilog na kinaban, kung hain may Bicolano na nagdidibusyon kay Maria, pinapadagos, pinapractice ang pagdibusyon sa iya. Kadakol na tawo, halos gabus kita, nagdudulok ki ina, daraan kagabatan, kulog, asin mga inagrangay kan sa tuyang puso, ninhulita nagtutubod kita, na si Maria, ang sa tuyang ina ni Jesus, asin ina man niyato gabos. Mga tugang, magayunon po ang imahe na ipinahiling sa tuya sa ikaduwang pagbasa, hali sa libro nin kapahayagan. Nadangog ta kasubago sa ikaduwang pagbasa. Mary, si ina, she is presented as a warrior woman who wage war, na nakikilaban sa pulang dragon. Mary, in the second reading, was presented as a warrior, a woman warrior, who valiantly fought against the red dragon. Pinapahayag sa tuya kay ni mga tugang, na si Maria, di siya nagdulag sa mga pagsakit na nagdatong sa iyang buhay. Mary, our mother, did not flee from pain. Mary did not flee from suffering, but she faced it and embraced it as part of her mission and willingly shared in her son's passion. Nakisumaro sa pagsakit, dinamayan sa pagsakit ang sa iyang aki, ang sa tuyang kagurang na si Jesus, sa iyang pasyon sa krus. And we know the story. Aram ta kung paano nagsakit si Maria. Hinampang ang kagabatan, ang propesiya ni Simeon. Pun pasana kan si Jesus aki pa, umboy pasana. Mary found out because it was Simeon who told her that this child will suffer and die. And her heart will be pierced by a two-edged sword. Ini ang propesiya, sinabi ni Simeon kay Maria, the fate of that child, na si Jesus mamumundag o namundag digdi sa kinaban, bako para mabuhay, kundi para magadan, magsakit para sa tuyang mga kasalan. Tangani kita matubos sa tuyang pagkakasala. And Mary did not flee from this. Di niya dinulagan ini. Kundi, she willingly embraced and faced the prophecy, the fate of her child, Jesus. Hinampang
Asin iyo po mga tugang ang satuyang, ang pinapagirumdum sa tuya ngunyan, mantang sineselebrar ta, ang kafestahan ni ina. Ini ang saro sa mga pagirumdum sa tuya ni Birhen Maria, na kita na nagdidibusyon sa iya, mga tugang, dapat dayta man dinudulagan, an anuman na krus, ano nanuman na kagabatan asin pagsakit niya to digdi sa buhay. Our ina calls us to trust in the Father's will. Our ina calls us to say yes to God's will, even in the face of hardships and unimaginable challenges. Ninhulita, ang tutuong debosyon kay Maria, da idinudulagan ang krus. Ang tunay na nagdidebosyon kay Maria, hinahampang ang pagsakit asin kagabatan sa buhay, da idinudulagan. Ang tunay na nagdidebosyon kay Maria is the one who says, yes, fiat, let it be done to me according to your will. Ang tawo na nagsasabi nin, opo kagurangnan, sa iyang kabutan, throughout his or her life, even in the face of difficulties and unimaginable challenges. Mga tugang, let us always remember that our devotion to Our Lady, our devotion to Mary, sa anuman na titulo niya, Nuestra Señora de Peñafrancia, Nuestra Señora de Salvación, sa anuman na sa iyang titulo, Nuestra Señora de Guadalupe, our devotion to Our Lady should lead us to imitation. As in, ini po ang ginigibo ni Maria. Yes, she continued to gather us as one family of God. Alagad, di niya sa nakita tinitipon o kinakabig pasiring sa sayang sadiri. Dinadara niya kita kay Kristo. Pasiring kay Kristo. Mary gathers us, and Mary leads us and points us to Jesus. Iyo ini ang tunay na pagdebosyon kay ina. Imitation of her virtues, especially the virtue of humility, and being Christ-centered. Let us always bear in mind in our hearts that devotion to Mary is more than just a set of prayers or rituals. Tama po, marhay. It is inspiring. It is an inspiration to see someone praying the rosary. But our devotion to Mary does not end there. Iyo, marahay na ikinukurahaw mo, Viva la Virgen! Marahay na yaon kaduman sa naga nagsusungko, nagpupunas sa iya, naghahagad kan sa imong mga inagrangay kan puso, kan sa iyang tabang para sa mahal na Diyos. Marahay na pinapamibi mo ang tarakagurang ng Maria. But my dear brothers and sisters, our love for Ina must lead us to follow her example and grow in our own relationship with God. Gabos na ginigibo ta, gabos na forma ng pagdebosyon ta kay Maria, dapat dinadara kita kay Kristo, dinadara kita digdi sa Santa Misa, sa banal na Eucharistia. And above all, devotion to Mary is to become obedient to God. That through her intercession, through our devotion to Mary, we too can say yes to God, to whatever He asks of us. Amen. Matindog po kita mga tugang. Bilang kasimbagan sa paghurup-hurup niya to sa Ebanghelyo, sa mga tataramon, kan kagurangnan na sa tuyang nadangog, ngunyan, ipapahayag niya to an sa tuyang pagtubod. Gabos po kita, nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesu Kristo,
bugtong na aki kan Dios. Sinamon da gikan sa Ama,